Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Debata Jahowa Amanami, na mangaramoti parngoluonnami sahat tu tingki on. Ale Tuhan, tangihononnami ma hataM na badia i. Marasi ni roha ma Ho di hami, TondiM Tondi Parbadia i ma na mangarajai ateate dohot pingkirannami be. Asa tangkas hutangihon hami, jala tangkas huantusi hami hataM na badia i. Amen. Horas ma di hita sude. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, turpuk jamita di minggunta sadari on, i ma Minggu Judika, tarsurat di buku ni panurirang Hesekiel bindu 37, mamungka sian ayat 1 sahat tu ayat 14. Hesekiel 37 ayat 1 sahat tu ayat 14, tapaihutihut ma di rohanta, songon on ma didok. Dung i songgop ma tu ahu tangan ni Jahowa, jala ditogihon ahu ruar marhitehite Tondi ni Jahowa, jala dipaulon ahu di tongatonga ni rura na gok holiholi ni jolma na mate. Dung i ditogihon Ibana ahu mamolus sian lambungnasida, tuk humaliang, gabe ida ma, godang situtu marrarahan di atas sisik ni rura i, jala ida ma, masak situtu do luhutna i. Jadi ninna Ibana ma tu ahu: Ale anak ni jolma, atehe, tagamon tarpangolu dope angka holiholi on? Gabe ningku ma: Ale Tuhan Jahowa, Ho do umbotosa. Jadi ninna Ibana ma tu ahu: Manurirangi ma ho taringot tu angka holiholi on, jala dohononmu ma tu nasida: Ale holiholi angka na masak i, tangihon hamu ma hata ni Jahowa. Songon on do hata ni Tuhan Jahowa tu angka holiholi on: Ida ma, Ahu mangalehon tondi tu bagasan hamu, asa mangolu hamu. Jala Ahu mangalehon tu atas hamu angka uraturat, dohot patubuhon sibuk di atas hamu. Jala Ahu mambahen hamu marhulinghuling, huhut mangalehon tondi tu bagasan hamu, asa mangolu hamu, asa tung ditanda hamu, Ahu do Jahowa. Jadi manurirangi ma ahu songon naung tinonahon i tu ahu. Jadi di na manurirangi i ahu, ro ma sada soara, jala ida ma, masa soara na marngongos, gabe masitopotan angka holiholi ganup tu donganna. Dung i hubereng ma, gabe ida ma, nunga maruraturat nasida, jala tubu sibuk, jala leap hulinghuling di atas nasida. Alai ndang adong dope anggo tondi di bagasan nasida. Dung i ninna Ibana ma tu ahu: Manurirangi ma ho tu tondi i, manurirangi ma ho tutu ale anak ni jolma, jala dohononmu ma tu tondi i: Songon on do hata ni Tuhan Jahowa: Ro ma ho ale tondi sian desa na opat i, jala mangullus ma ho tu bagasan halak na binunu on, asa mangolu nasida. Jadi manurirangi ma ahu songon na tinonahonna i tu ahu, gabe ro ma tondi i tu bagasan nasida, jala mangolu nasida, laos diojakhon pat nasida i, parduan parangan apala na bolon sahali do i. Dung i ninna Ibana muse tu ahu: Ale anak ni jolma, angka holiholi on sandok pinompar ni Israel do i. Ida ma, angka nasida mandok: Nunga tung masak holiholinami, jala pesan aroparop ni rohanami, naung pidom do hami. Dibahen i manurirangi ma ho, jala dok ma tu nasida: Songon on do hata ni Tuhan Jahowa: Ida ma, Ahu mangungkap tanomanmuna, jala Ahu mamboan hamu nangkok sian tanomuna, hamu ale bangsongki, jala Ahu manogihon hamu mulak tu tano Israel. Jadi tandaonmuna ma Ahu do Jahowa, ia dung huungkap tanomanmuna, jala huboan hamu nangkok ale bangsongki sian tanomanmuna. Ahu huhut mangalehon tondingku tu bagasan hamu, asa mangolu hamu. Jala Ahu mambahen hamu marhasonangan di tanomuna, asa tung ditanda hamu Ahu do Jahowa na mandok i, huhut mambahensa, ninna Tuhan Jahowa. I ma sahatna. Huria na hinaholongan ni Tuhanta. Goar ni minggunta sadari on, i ma Judika, lapatanna luluhon ahu ale Jahowa. Goar i dienet sian turpuk on, i ma Psalmen 43 ayat 1 sahat tu ayat 5. Mangihuthon Kamus Bahasa Batak Indonesia, karangan Doktor J. Warneck, terjemahan Pastor Leo Joosten, hata luluhon lapatanna membalas. Domu tu lapatan ni hata luluhon, na nidok ni goar Minggu Judika, Ho ma ale Jahowa mamalos pambahenan na so tama tu ahu. Molo dibahen halak tu hita na jat, dipaburuburu, manang dipalea hita, talului do pembela, laho mangurupi hita, mangalo asupasup dohot pangarupaon i. Somalna, molo diarsahi manang dijungkati halak hita, sai tapingkiri do dalan mamalos hajungkaton i. Simbalikkon i do na nidok ni goar Minggu Judika on. Pamaloson i tapasahat tu Tuhan i. Unang tapingkiri dalan mamalos pambahenan na so denggan i. Marhite goar Judika, dijou hita, asa unang mamingkiri pamaloson, mamingkiri balas dendam. Alai pasahathon tu Tuhan i, asa Ibana patupahon pamaloson tu sibahen na jat i. Hombar tusi do na pinasahat ni turpuk jamita on. Di na tarsosak si Hesekiel ala pangarupaon dohot isak-isak sian na humaliang ibana, ndang dipingkiri pamaloson. Bulus dipasahat tu Tuhan i, ala pos rohana marhuaso Tuhan i mangurupi ibana dohot mamalos pambahenan na jat i. Domu tusi ma, amang inang, huria na hinaholongan ni Tuhanta, sipasahaton ni turpuk jamita sadari on tu hita. Paingothon, asa unang marlulu hita tu parjahat marhite pambahenanta, alai marlulu ma hita marhite Tuhan i. Alani i, huria na hinaholongan ni Tuhanta, marhite turpuk jamita sadari on, pinomat, adong ma dua na mansai ringkot siputihanta gabe parsiajaran na mansai arga di hita, domu tu topik ni minggunta na mangondolhon, Debata mangalehon tondi hangoluan. Na parjolo, pos ma rohanta di huaso ni Tuhan i. Si Hesekiel i ma panurirang na mangula di habuangan Babel. Dohot do ibana tarbuang tu Babel di rombongan na parjolo. Dohot do ibana mangkilalahon hapariron di habuangan i. Ala hapariron na niae nasida di habuangan i, nunga mago pos ni roha dohot panghirimon sian rohanasida. Jala ndang margellok be nasida paluahon dirina sian habuangan i. Ala ni i ma dipatudos nasida di turpuk on tu holiholi ni jolma atau mayat berjalan. Disuru si Hesekiel manurirangi taringot tu hagogoon ni Debata. Didok di ayat 4, manurirangi ma ho taringot tu holiholi on, jala dohononmu ma tu nasida, ale holiholi angka na masak i, ale holiholi angka na masak i, tangihon hamu ma hata ni Debata. Disuru si Hesekiel tu bangso Israel naung mandele i, na pinatudos tu holiholi na masak i, asa mulak marpos ni roha dohot marpanghirimon tu sangkap ni Debata tu nasida. Nang pe naung songon holiholi na masak nasida, boi do patureon ni Debata, asa gabe jolma na marpanghirimon. Margogo do Debata mangurupi dohot paluahon nasida sian habuangan i. Margogo jala marhuaso do Debata paluahon nasida sian habuangan Babel, nang pe ndang tarpatunduk portibi on Babel i. Huria ni Tuhanta, molo songgop parungkilon, umpamana, dibibiari jala disosak halak Silop hita, diorai pajongjong gareja, dipamaolmaol parngoluon ni halak Kristen, dipamaolmaol naek pangkat dohot jabatan, adong tolu sikap ni halak Kristen mangadopisa. Parjolo, adong na tunduk manang menyerah. Asa unang dihasogohon, asa naek pangkat dohot jabatan, gabe diihuthon ma na mambibiari i, gabe marubah haporseaonna mangihuthon parugamo na asing. Na paduahon, marilmu selamat. Diganti identitas di agamana di KTP, nang pe hot ruas ni huria, nang pe sai laho tu gareja, alai nunga marganti anggo identitasna di KTP. Patoluhon, marsihohot, ndang ganggu di huaso ni Tuhan i, ndang mabiar tu na mambibiari i. Huria ni Tuhanta, aha do sipatupaonta tu angka usaha ni portibi on na mambibiari hita di tingki na parpudi on? Torop angka parhuaso na sai mangambati parjongjong ni gareja. I ma sada sian usaha-usaha na mambibiari hita. Sikola Kristen na dipaksa mangajarhon agama Silom dohot lan angka na asing. Ala ni i, dipangido turpuk jamita on do tu hita, asa lam marsihohot hita marhaporseaon, ala margogo do Tuhan i mangurupi hita. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, na paduahon ma, Debata mangalehon tondi hangoluan, ala ni i mangolu ma hita di bagasan panghirimon. Ala sitaonon na pariri, mago do panghirimon sian bangso Israel. Didok di ayat 11, nunga tung masak holiholinami, jala pesan aroparop ni rohanami, naung pidom do hami. Pandohan i manggombarhon naung mate do panghirimon sian roha ni bangso i. Nunga apatis nasida, madabu tu bagasan pandelean. Mago panghirimon sian rohanasida, ala ndang porsea be nasida di Jahowa. Ala naung mandele i nasida, disuru si Hesekiel manurirangkon taringot tu masa depan na dumenggan ala huaso ni Tuhan i. Didok tu si Hesekiel di ayat 12, dibahen i, manurirangi ma ho, jala dok ma tu nasida, songon on do hata ni Tuhan Jahowa, ida ma, Ahu mangungkap tanomanmuna, jala Ahu mamboan hamu nangkok sian tanomanmuna, hamu ale bangsongki, jala Ahu manogihon hamu mulak tu tano Israel. Asa mulak pangkirimon di rohanasida, dipangido tu bangso i asa porsea di Jahowa. I do lapatan ni ayat 13 na mandok, jadi tandaonmuna ma, Ahu do Jahowa. Ia dung huungkap tanomanmuna, jala huboan hamu nangkok ale bangsongki sian tanomanmuna. Disungguli nasida mananda Jahowa, Tuhan na paluahon nasida sian Misir, Tuhan na patupahon tanda halongangan laho patundukhon Raja Parao, Tuhan na manarihon ompunasida saleleng ni 40 taon di parhorsihan. Pangkirimon i do parbue ni haporseaon di Jesus. Pangkirimon i do padaohon pandelean manang putus asa. Saleleng adong pangkirimon, saleleng i ma adong kemungkinan di masa depan na dumenggan. Molo mangolu pangkirimon, ndang marsak, jala ndang madabu tu panolsolion, alai tongtong optimis. Molo ro kegagalan, sai didok do, kegagalan adalah kemenangan yang tertunda. Halak na mangolu di pangkirimon, ndang merasa bosan, jala ndang ngolngolan paimahon pangurupion ni Tuhan i. Ala mian di rohana, Jesus sumber pengharapan dohot pembaharuan. Halak na mangihuthon Jesus, i ma halak na mangolu di bagasan pangkirimon. Na marsorinsorin do kegagalan di ngolu ni jolma. Ala ni i, ingkon tongtong do na porsea i mandok, kemarin baik, hari ini lebih baik, dan lusa pasti jauh lebih baik. Dos do i songon molo taingot di jaman taon 90-an, adong do film kartun na mansai terberita, terkenal, bahkan sahat tu saonari. Usia tua dan muda, sude do marlas ni roha, marlomo ni roha manonton film i, i ma film Doraemon. Jala molo taingot di lagu ni Doraemon i, lagu pembuka ni film i, "Aku ingin begini, aku ingin begitu, ingin ini, ingin itu, banyak sekali. Semua dapat dikabulkan dengan kantong ajaib." Molo tatonton film i, amang inang, olo do ro tu bagasan rohanta. Seandainya adong donganta songon si Doraemon on, tabo ma ra pangkilalaanta. Mau apa, tinggal bilang. Sude boi terkabul sian kantong ajaib. Pasti do sonang roha. Sude pangidoan ni si Nobita i dilean. Molo so dilean, tangis ma ibana sagogo ni gogona. Alai, tabereng ma, molo dung dilean, di ujung ni cerita i, gabe tamba do masalah. Ro ma bencana tu ibana. Taingot do ra, ketika Nobita malas mengerjakan tugas, malas mengerjakan tugas rumah yang diberikan oleh ibunya, lalu dia meminta Doraemon untuk memajukan waktu ke depan. Dan apa yang terjadi? Nobita tiba-tiba menjadi tua dan tidak bisa kembali ke masa lalunya. I ma haroro ni bencana tu ibana. Amang inang, huria na hinaholongan ni Tuhanta, tanpa tasadari, jotjot do hita songon i. Songon si Nobita. Naeng on, naeng an. Molo di rohanta i nian, saut ma sude na tapangido. Molo so saut, olo ma gabe mandele hita. So ma hita gabe halak na so marpangkirimon tu Tuhan i. Olo ma gabe taatur Tuhan i laho pasauthon angka na di rohanta dohot na di pingkiranta i. Hape, ndang songon si Doraemon Debata. Dia tahu apa yang kita butuhkan. Dia tahu apa yang terbaik untuk kita. Ala ni i, angka amang inang huria na hinaholongan ni Tuhanta. Molo pe so jalo-jalo dapotan hita di angka tangiang dohot pangidoanta maralus, unang gabe mago, jala mate pangkirimon di bagasan rohanta. Ingot ma, Debata do parlulu di hita, na pamonanghon hita di sude persoalan dohot na masa di tonga ni ngolunta. Taingot ma, segala persoalan, segala pergumulan hidup yang kita alami, Tuhan tahu, dan Tuhan pasti mendengar. Dan jawaban Tuhan selalu yang terbaik untuk kita. Ala ni i, manongtong ma hita marpos ni roha, marhaporseaon holan tu Ibana. Amen. Martangiang ma hita. Debata Jahowa Amanami, huhamauliatehon hami Tuhan, hataM na badia i naung saor tu tongatonganami. Disungguli Ho do, Ho Debata na mangalehon tondi hangoluan di bagasan dirinami. Ala ni i, tiop ma gomos haporseaonnami, asa mangolu jala marpanghirimon hami, songon na porsea na tutu situtu manghaposi huaso dohot hagogoonMu di pardalanan ni ngolunami. Amen.